Faatalofa atu Talafola Radio Samoa i lenei foi taeao, usi mai ala faafofoga o tala o lenei aso lua. O le a le ae aoga mo fanau Aukilani i le vaiaso fou. O le vaiaso lona lua lenei o tuuaga ma o lea ua aumai le faaiuga a le Malo e toe faaauau aoga mai le fale mo fanau Aukilani i le vaiaso i luma. O le a toe maua se isi tala i le vaiaso fou, fua i fautuaga a le Soifua Maloloina, po o le a se isi tonu mo Aukilani ma le amataga o le kuata mulimuli o aoga o lenei tausaga. Ua toe nofo Aukilani i le lapataiga vaega 3 mo le isi vaiaso. O le faaiuga lea a le Malo na aumai ananafi i le maea faailoa ai o le 35 community cases fou, ma o i latou uma nei e mai Aukilani. O le 21 o ia cases e lē fesootai ma cases na maua muamua. Talu mai ona sau le Delta o lea ua savali le vaiaso lona 9, talu ona i ai Aukilani i tapu. Mai le lapataiga vaega 4 sau ai le phase muamua o le vaega 3 lea ua toe faaopoopo aso. O le aso Gafua o le vaiaso fou 18 o Oketopa, o le a toe iloilo ai vaega o lapataiga mo Aukilani. Ese mai ia Aukilani, o lea foi e lapataiga vaega 3 Waikato ma Northland, ma o le aso a taeao e toe iloilo ai pe taunuu fuafuaga ua i ai, o le a see ia itumalo i le lapataiga vaega 2 mai le toe 1 le minute i le 12 o le pō o le aso Tofi. O lea o le a faamalosia le tatau ona faia o tui puipui o le Koviti mo tagata galulue i le soifua maloloina faapea totonu o aoga. O le aso muamua o Tesema o le tausaga nei e tatau ona oo atu i ai ua uma tui e lua o tagata galulue i le soifua maloloina o loo maualuga le lamatia i le faamai. O i latou nei e aofia ai GP po o fomai, aufaigaluega i faletalavai, tausimai, faatosaga, ma le loaloa o le aufaigaluega o loo gafa ma le togafitia o gasegase. Ae e le i oo i le uluai aso o Tesema e tatau ona oo atu i le aso 30 o le masina lenei ua uma tui muamua. Ese mai le soifua maloloina, o i latou uma e feagai ma le aoaoina o fanau aoga i totonu o potu aoga faapea i latou e fesoasoani e aofia ai matua, e tatau ona oo atu i le uluai aso Ianuari o le 2022 ua uma tui e lua. O le aso foi lea e na o faiaoga ma le aufaigaluega lagolago ua uma tui e lua e mafai ona aoaoina fanau mai lava i aoga amata. Ma e tatau ona i ai faamaumauga o le aufaigaluega ua uma tui. O lea foi ua tuu atu le aso 15 o le masina fou, e tatau ona oo atu i ai ua uma ona faia tui muamua. Mo Iunivesite o lea o loo iloilo pea e le Malo le faamalosia o tui i totonu o ia aoga. O Matagaluega nei e lua ua faaopoopo i le lisi o le aufaigaluega ua faamalosia le tatau ona faia tui pei ona amatamea ai i latou o loo galulue i nofoaga faanofoesea, uafu ma malae vaalele. Ua sau le valaau e lipoti atu fomai o loo tetee i le tui. O le talosaga lea a le General Practice New Zealand agai ona sui e ripoti atu i le New Zealand Medical Council, GP po o fomai e le o tutū faatasi e lagolago le tatau ona faia o tui o le Koviti. E oo mai le toe 1 le minute ta le 12 o le pō le aso Sa lea faatoa uma atu, ua 82% tagata agavaa Kiwi i le tui ua maea faia tui muamua, ae 57% tagata ua uma tui e lua. I se pepa o faamatalaga mai le Faatonu o le GBNZ, Dr Jeff Lowe, o le tiute o le aufaigaluega le puipuia o tagata lautele ma e tatau ai ona tutū faatasi. O loo lagolagoina foi e le Faatonu le avea o le aso Toonai nei faapitoa mo le tui, lea ua taua le Super Saturday e le gata o le faia o le tui, a o se avanoa foi e faamalamalama atili ai le aoga o le tui i tua i le community. Tala mulimuli o le taeao, o lea ua maua le tinā na toalua ma le case faamaonia na malaga atu i Northland, mulimuli ai faamaonia ua maua le Koviti. I se pepa faamatalaga mai leoleo anapō, o le tinā na paso e tausaili, na maua mai se tasi o fale o aiga i Aukilani i Sisifo, ma o lea na ave e leoleo ma o loo fuafua e uma auina atu i se nofoaga faanofoesea. O le tinā lenei na toalua ma le case faamaonia ua mafua ai ona tuu Northland i le lapataiga vaega 3. O le faigatā o tinā uma nei e toalua na o i Northland, e le o fia talanoa i leoleo i nofoaga na asia, atoa ai e sesē numera o telefoni sa faamauina i le talosaga na talia ai le o ese atu ma Aukilani. Tuufaatasia Talafou e le o mautinoa pe na faia se siaki o le tinā faatoa maua anapō ma i saunoaga a le Taitai o le atunuu Jacinda Ardern ananafi, na ia faailoa ai lona faanoanoa ia i laua nei. Tala na o lenei taeao, manuia lenei aso.